Ćao, danas ću vam pokazati kako da skinete Steam. Prvo odete u vaš pretraživač ili Google. Kada ste ušli, ukucate Download Steam. Uđite u prvo i kliknete Install Now. Ja neću da skidam jer ga već imam. Evo, pokazat ću vam. Evo imam. I to je to sve za nas. Ako imate nekakvih problema ili ako hoćete da vam objasnim kako, dodajte me na Face i kažete šta imate. Moj Face će biti u deskripciji, link od Steama će biti isto u deskripciji. To je sve za danas. Vidimo se u sljedećem klipu, pratite nas, čao!